Үрэҕи курдуу үүммүт талаҕынан аатырар Таатта улууһугар талах олоппос оҥорорго маастар-класс интернет ситиминэн ыытылынна. Талах олоппос оҥоһуута судургу курдук көһүннэр да, ис иһигэр киирдэххэ кистэлэҥэ ымпыга элбэх эбит. Парасковья Татаринова сюжета. Тыараһа нэһилиэгин олохтооҕо, Таатта улууһун норуотун маастара Баһылай Сабарайкин талаҕынан уһаммыта быданнаата. Эрдэ бэйэтигэр тиийэн үөрэнэр эбит буоллахтарына, бу сырыыга интернет, зум сыһыарытын туһаннылар. Сунтаар, Дьокуускай, Хатас, Амма, Мэҥэ Хаҥалас олохтоохторо күн аҥарын устата саҥа сатабылы баһылаатылар. Талах олоппос оҥоһуута диэн сүрэхтээх, бэлэстээх киһи талах олоппоһу оҥорор. Ханнык даҕаны улахан маастардар холобур сатаан онно сүрэхтэрэ, бэлэстэрэ тиийбэтэҕин оҥорботтор. Онон бу талах олоппоһу ханнык баҕарар киһи кыһаллан, сүрэҕирэн, бэлэһинэн оҥорор буоллаҕына, төһө баҕарар ойуулаан, мандардаан икки хос, үс хос даҕаны оҥоруохтарын сөп, араас кээмэйинэн да оҥоруохтарын сөп. Онон бу талах олоппоско сүрэх наада. Ытык Күөлтэн Василий Неустроев илэ кэлэн үөрэнэн өр кэмҥэ иитиэхтии сылдьыбыт баҕа санаата дьэ туолла. Илии-атах бара үөрэннэҕинэ оҥоһук өссө тупсан иһиэ диэн бүк эрэллээх. Көрдөххө борустуой курдук. Ону манна иһин элбэҕин истирбиэн наада. Көрдөххө борустуой курдук гынамма аҥардас быһа гара наада диэн буолбата. Элбэх наада эбит. Онно араас албаһа эмиэ элбэх эбит. Иннигинэн бу баһалай бигини олох үчүгэй бааты хүбэлээн хайдах хатарартан, хайдах быһартан аҕалаан үчүгэй бааты барытын көрдөрөн хүбэлээн биэрдэ. Ону улахан махталбытын тиэрдэбит. Онон бу биһиэхэ өбүгэлэрбит олоппосторуттан үйэ саас тухары өйдөбүл буолан онно кэнчээри ыччаттарбытыгар хаалларыахпыт этэ буоллаҕа дии. Эмиэ ким эрэ билиэхтээх, ким эрэ көрүөхтээх, ким эрэ оҥоруохтаах. Интернет нөҥүө үөрэммит дьон оҥорбут үлэлэрин хаартыскаҕа түһэрэн ыыттылар. Онон тэрээһин соругун ситтэ диэн тэрийээччилэр, Тааттатааҕы норуот айымньытын дьиэтин үлэһиттэрэ үөрүүлэрэ улахан. Бу курдук өбүгэлэрбит биир тоһоҕото килиэйэ суох бэрт мындырдык толкуйдаан оҥорбут олоппосторо күн баччатыгар диэри биһирэбили ылыан ылар. Парасковья Татаринова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.